Urimi bwa ntuku iji ti urimi bwa kawithire ta au kabere, no indi ni urimi witi na mbere kinya bwa into biria tutithukaniria no bitwike bia kurimwa. Mwarimu Gregory Gitonga we athondekaga into mwanya mwanya kuumania na kamuchai, na iji nio ngugi iria aritaga. Thaa iji ni urimi bwa kamuti gaka kamuchai, niu getagwa Kimiru. A riitwa ringi ria kamuchai ri iririku? Weta maukune ukoona rosemary, na botanical name ni Rosmarinus officinalis. Isasawa. Mwarimu, inaa waitire uume bubu bwa kurima kamuchai? Ringi antu ba public health bariungite, ndaigua bakiaria bakiuga gakeke kaandite ndiricene kenda kenga rwagi. Na ni nontu ntaiji, nda interested. Ngugi iji ya urimi buu nio iria Gitonga aithairwa aciritaniritie kirio, niuntu nathithitie ucunkuni bwa kung'ana bwegie kamuchai na kumenya kiria kiongwa kiendekaga kuumania na kamuchai. Kwina antu bairi, kuri uria ukwenda jumuraja, na kuri ungi ukwenda kanintini. Nandi gika gakwenda kanintini iko very good for spice. Ituromo tutu turi iguru ndeji uju. Nandi batitujaga gakanene, batujaga kanintini tu, beta bakagwatithania tung'anona bakuthimira in kilos. Ta kawithire, kamuchai gatwire kuandwa ta rwego, no indi Gitonga we nathondekaga mbecha kuumania na rwego ruu. Utiongerete mbecha mono, it's around 400, 500 au per kg. Kinya etha gakwa ndaanda rwi rwego, nandi ndambiria kwona expansion ni kwendekana, nandi nkwenda nkwambiriria ku expand. Nontu ndomia gakwa, ntikung'ania. But fortunately, ri ndaandaga, inderire neighbors ibaande. Urimi buu bwa kamuchai butiendaga kurimwa na ndawa kinya iriku. No indi Gitonga nagaruririte mantu jaja anini na ambirie kurima na mboreo ya ndithia ciawe. Ni ati irienda natural environment. Gakwa ntiga nandi nkuthithia gaka ngikaira mboreo. Kakangi gati bata na ndawa, na kauma in the natural way, nontu area yetu, muthetu jwetu, ijumwega mono. Baria baingi batumagira kimera giki gigwitwa kamuchai gwikira chaine, no indi kamuchai gaka kari ubati bungi bubwingi ta bwa kurwa na mirimo ya ngoci na kwongera muntu uume. Rosemary tumire iji iri spice. Ukarita essence, maguta, chena medicinal value na aromatherapy, ira karuki kaka kakwirirwa uju, inya wakanunkira kai muruki jumuthongi sana, kauma maguta jaria, maguta tuguta turia twiragwa karufu karia i brain sharpener. Ukethirwa wina gachoma, riria ukununkira karufu karia, ni nyinya. Na kenda Gitonga ekira kamuchai chama ya thoko kuri uria akatungatagira. Gakathambua, gacoka na ni gakanikwa tuuji tukauma, wacoka ukomia in the method iu utumira kenda kauma kai green. Gitonga, a kiroto giaku ikiriku kiri ngugi iji uritaga ya urimi buu bwa kamuchai? Kiroto giakwa ki ngugi iji, ndienda antu bamenya value ya rosemary. My dream ni atiri, ni ati antu bomba kwanda babaingi international airport yetu ya Isiolo ikinya kwambiria kujukia capacity, kwithirwe batwi tukuruma kiria thirikari iretete akui, tukiumaragia oome. Antune a Weru TV, murimi uri uume na koome kinyua.